Tuni a dinga resource person a i kou u jam ta, Pu Honkholun, ama in phat mun ihin lahpeh ding u ahin, ama phat hi ahung kichai chai teng ahile, Brother Gogo Kuki, ama in la khat eina sahpeh ding u ahin, hiche la chu ipi ham iti ahile, Guard on Post, na. Hiche chu hung hi ding ahin, ipi le, hiche masanga chu, tuni a dinga, eiho a dinga main event ahilou le, ihet diuva poimo tuni a dinga, athupi pen chu, inam khankho, tua hi ipi a, ipi ihiu ham, khonunga ipi ihi diu ham ti ho hi, VV hon ihet louva poimo ahi jeh chun, jam ta Pu Doctor Honkholun, ama jana nei pumin, phat ipeuvin, VV hon lunglut tah in angai cheh ding uvin temna le hetsahna ikinei uve. Hello. Kumthah chibai. Kumthah chibai. Tah chapa. Kuki chapa. Kuki chapa. Tah chapa. Nung chon lou ding. Kipa me. Tuni lha hin speech sei dinga lam kasei masangin, katigotna ho kasei masangin, phat, lamkai ho thilpeh neocha kanei nomin. Ajeh chu, hiti tabang ibol doh theina u hi, computer jeng jong khu digital age ahitan, refresh ibol kit louva le hun ngan dang tabang ahi, igal lou hi thip nai hi hen lang jong le hin, gal kichai ni hen ihung thip hoi hoi lai tah a kisuhhalna, ti tabang val a kona kithah patna inei thei diu hi, hiche lamkai hin gongdoh ho sumil thei ahipon, hijeh chun abon in jong thil kapeh thei kit lou jeh u chun, organizing committee, Tullai Pau, chairman Pu Mimin Huilang gei tam, lungset tah in nang nachung kipa uvinte. Ama hi thil neocha kajinu toh kape nom ahin. Kapeh got hi custom lekhabu keima man kajih hin Kuki Research Forum hon produce kana bol u. First edition akichai tan, second edition a dinga alhing thei pen a hi, mi doh thei thei kadoh a hi, alhing thei pen a kajih hin. Volunteer ho hi koi tabang a kichoh nom ma hile chun nute kailhang langa, Kangpokpi langa khu volunteer ho dinga 50% discount kabol ding ahi. Kipa me! Custom chendan khandan kiti hi mi lui ho hung kichai tenga le hin mi thah ho hin idoh dim lou diu pan na chun jeh chu lekha gelkhoh tah a het pen he vang kati nom pon ahinla. A gelkhoh pen loi khangthah lah kahi jeh a chu kum sot tah a dinga online a mu thei hi. Hiche hin khatna, ani channa chu hi a le hin, Anglo Kuki War a chu lekha article khat kana jih in, hiche a chu Kuki gal hangsan ho, hiche a jail lut ho li song phat cha kijih khat hin hiche lekhabu hi. Copy ni seh seh kanei in thon article kajih jeh in thon u hin. Copy ni seh seh kanei hin khat cha kahin pe le he tuni lha. Kajinu hung in tin. Kajinu kati ji, dei jinu ti ji diu hi, kaloinu iti a la chun friend chu ijinu pi ji ti a la chun iji ahin, friend loinu chu langa, ga dosa hon lang ho ani, in ka mu bo. Chi hi, tua hi thil khat kan sei ding hin lima ka tu kiran ma chu, tulai pau lamkai ho kati han la, damsot hen ti lo. Ti ho tabang. Tulai pau lamkai ho. Damsot hen. Tulai pau lamkai ho. Damsot hen. Ka kipah e. Khut la beng te. Lamkai ho dingin. Thank you, ka kipah e. Tuni lha hin thu le la helou ngai jin. Tuni lha a hi thil ka seidoh nom hi. Tujingkah tah chu tuni kho a thu ka sei ding hi ka het pan pan hin kiging lou sanga ka sei ding hi chun. Ka lungthim a hung um pa hin sei ing kiti original pa chu. Sao tah jong sei ka pon nu chom tah ka sei ding hin. Ahivanga chu tua hi ka kisei chai chai teng le hin Kangpokpi langa hi kile kit ding ka hin. A kho poi e. Baro chan ana ho ban volunteer hon ban jan pa mit pha pha na na to va. Duty a gam la ga jal uva, lungmong tah kam thei uva la, jan kho a jong la kho ka sa poi na. Age la baro chan la kho ka sa ding poi. Hiche man kho ka sa poi. Khat channa tuna ka seidoh nom chu ipi ham le, Anglo Kuki War, Kuki War a khu 1917 to 1919 a hi, eihon ipi ijil doh thei u ham ti pa chomcha ka seidoh nom e. Gal hi, Kukite gal hi, gal lah lah a dinga tribal movement a dinga asao pen hi chi hetauvin. Chemjeh na jihna chu victory in defeat ti ajihna khu ipi ham tia le chun, gal lal dan a i um tabang vang uva chu gal jou hiuve ti pa chu seidoh nom e. Eihon ikijih u hipon, amaho in jat dang hon eijih peh u ahi. Hiche lah a chu eihon ibola chu gal hi gal lalna ti le ham, ikileng kotpi u, ikikotpi u jong hipon, sot tah a isat jou ham ti ham tia le chun unity, kisei ngaina jeh a gal hichan gei chu nasat jou hi. Khatna chu gasei dinga chu, eiho satin kipeto te hiuvin, upa naopa, a upa chun thil khat seila naopa ho chun no ti ngailou hi. Hijeh chun Pu Jengjaphao in thu khat asei a le anaote ho sese, Kukite sese ho chun respect apeh uva, athusei chu jui u ahi. Khankho nunkho anei jeh uva chu respect na kibol jeh uva chu galna hichan gei a chu kum 3 jen chu sat jou hi. Hiche tabang bol a tuni kho a jong chu lamkai ho hin, lamkai hi ilhen a ilhen doh tauva le, nam lamkai ho hen lang, koi hen lang jong le hin nasatah a respect ipeh ding u ngai. Amaho hi ithusei u lamkai khat kiti hi, laiya gal sot tah na pan uva, nasatah a pankhom jal uva chu, khankho nunkho tho uva, a upa, tekah khat a sei dinga chu, Pu Pache, Chahsat pa chun, ipi asei ham tia le meeting anei nauva chu, ka naopa, Laijang pa, nangin nadei sei sen lang tang na upa kong me, nasei khel a le kin kasei topi ding ahi ati. Hiti tabang a chu khat le khat kijabol to uva, khat le khat kingailu tom jeh uva chu, hichan gei a chu gal nasat to. Eiho khangbong a mobile digital age jong um pon, kijatona aha aha. Khulang, Ukhrul lang tun ga gel uvin lang. Ukhrul lang pon a Tamenglong lang thu kipeh diu kichan gei a ha hitam. Ahivanga kilungto jeh uva, kithungkhat uva, khankho nunkho jeh uva, khat khat kijabol uva, chan gei a chu napang doh jou hi. Hijeh a chu tuni kho a kona lesson ilah diu chu ipi ham tia le chun, eiho jong hin, khat le khat tuni lhan jong aphamo chu ahipoi. Laiya buffer zone neo khat isem uve ti tabang khat ahin sei jiuvin. Lai neo khat isei ho sei sei chu khat khat hi kisei ngaito nauva kona hiche gal jo thei diu ahi ti khatna kasei doh nom. Ani channa a know your enemy. Na galmite hi koi ham ti het angai chu. Hiche hi sei ing ting hileng nangho hin tamjo ho hin accept nabol thei lou mai thei. Ahivang kasei doh nom chu le, Meitei ho hi enemy ahipoi ti pa hi kidang nasah mai thei kasei doh nom e. Ahin, Kuki interest ahilou a, Kuki interest against a natong ho jouse eiho ding enemy chu. Ajeh chu hiche kasei lona ipi ham tia le example pin kei Kangchup lhang kahi. Kangchup lhang a hi, Kangchup lhang a hi, ichen khompi ho, Meitei ho jong hi, mi ijat ham khat le hi, eiho langa jong hi, in jam khompi um chu. Ludia Rubam, Lourang bam nong chu ipi ham tia le chun ama jeng nong chu Meitei a, ajipa jong, ama jong Meitei hi chu. Ahivanga chu, eiho a dinga thudih thutah a pangte hi jeh uva chu, eiho langa tuni kho chan gei a khu Superman a kihon a eibe lou chu. Hijeh a chu gal ijo theina ding uva ipi ham iti a le chun, mi ho sese ho hi atam iman pau jong hi dingtah, dihtah iman u ngai u ahi. Hijeh a chu igalmite ho chu ipi ham tia le chun, thudih lou, evil, thil phalou bol ho jouse chu ahi. Hijeh a chu tuni kho a thil ibol ding teng uva le, thusei nasah hen lang le chun lamkai hon tekah khat a gasei dinga, media hiche bol lou ding, tabang bol lou ding ahi ti teng a le hin, khat le khat ikisei ngaito uva le, gal jona inei thei diu ahi ti chu kasei doh nom e. Achaina a kasei doh nom chu hi a le hin, what can I do? Ipi kabol thei ham? Ka nam a dinga ka gal jo theina ding ipi kabol thei ham kiti hi, khat le khat kei le kei kigel lou ngai chu. Khat le khat kigelna ding uva chu ipi ham tia le chun, Winston Churchill chun Second World War lai a chu gal thu ana sei a chu ipi ham tina, what can I get hilou, what can I do for my nation? Ka nam a dinga ipi kalah thei ham ti louvin, ka nam a dinga ipi kabol thei ham ti a minute jouse a igel u ngai ti chu. Tun tekah khat a kasei dingin, Kuki Research Forum tua, Kuki Research Forum ipi kabol ham tia le hin, kagel uvin, volunteer hon, nangho in gam nagat tauva, gam chu phatea nagat tauva, mipi eiho jong lungmong tah a um thei teng uva le chun, eiho jong chu scholar ho ipi bol thei ham ti hi giltah a kagel uvin ahile. Education adeh adeh a sei dinga chu, Kangpokpi gamkai, Sadar gamkai hi education lam pa higher education nasatah in lhasam in ahi. Hijeh chun ipi bol thei ham tia le chun, hijeh chun college khat beh isem hoilou khoh tai tin kana gel uvin, Oasis College kana bol uvin ahi. Chuti banga chu quality education bol thei dinga hi, nangin ipi nathepna um ham? Tuna lang entertainment ho jong chu, ithepna lasa them pan jong lasa them nahina a pa chu nam nai toh ding. Thusei thei pan jong scholar ho jong thusei thei. na bol ding. Volunteer hon jong, boncha gei uva hi, nam natohna thei ti, what can I do? Ka nam a dinga ipi ipi ka bol thei ham ti pa hi, tuni kho a i kigen ding u ahi ti chu, chomcha kan seidoh nom hin tin ka kipah e. Amen.